E bishita ku Minister Gerlin Croes a hasi a bai super bon. Nos ta sumamente kontento di por a risibí nos minister aki nanan na nos skol. Muchanan, maestranan ta satisfecho, mi persona tambe ta hopi satisfecho. Nos ta nos a logra interkambiá algun ideanan, vishonnan i algun preokupashon ku nos tin. Minister a skucha nos den esaki i nos ta apresiá esaki un mundu. Nos ta deseá e minister hopi éksito tambe den e reto di enseñansa i alabes tambe éksito na e otro skolnan, su bishita na e otro skolnan. E bishita bai hopi bunita. Mi ta kontento ku nos por a risibí promé ku tur kos minister. Nos ta hopi kontento ku nos por a mustra e diferente área di nos skol unda ku minister por hasi su preguntanan i asina ei por ta tin un bunita klaridat. I nos ta gradisí minister su bishita. I el haya un bon bista kon EPB San Nicolas ta. Nos a kombersá un tiki di e planesnan i e ideanan i mi mester bisa nos komo tim nos ta hopi kontentu ku e bishita di nos ekselensia Minister Gerlin Croes.